Ka ruolpa hi khaw lam am um, hmu hlak chu ka hmu zo bawk si naw. Ti ta ngaituo ding a khaw lam a fe ni. A beidawng le maw, ama bek pui hung sien la, i ṭhangpui thei ding vei le. Ana i mi ngaituo. E, nuom a, ka zuk inthung an ti, khaw lam i fe, ka lo zawng, ka lo zawng che. Khaw lam ka fe. E, la hung inthung ta. I man ta le, i buoina i nei am a ni? Ka nei an ti. I nei buoina chu. Ni khat ni khan nuhmei ding ka ta ka va thui ka tum a, an le pawisa kha 30 vel ka chawi a, a nu khan a mi lo hnawt dawk a, tin tin am a ni mi hrang khum zek a, fe man ka nei naw tawp ti. Khu chu. Tin a mi va biek le. E, nei, ka hung thui tum chen ta ka lo, ka va ti a, ka va leng a. Khu kha, a mi lo rau zek a, hung ta ṭhak naw rawh ta, pawisa 30 ka chawi kha kan hmu tir le. Hi hi a tlawm taluo, ka naunu khawm a man naw ti a. Ieng ti ta zuk thaw ding am a ni. Tulai nunghak chuong chun ina leng ta ngai lo hai a. A rukin. Ni ngei kha te, chuong thawna chang ka lo hriet naw ang kha te. Hin thaw ngai ti, ngai rawh, ka ṭawng ngai rawh. Va leng ta naw ngei ta hriet. Va leng ta naw ngei ta, phone a bi ngei ta. Chu lai hmun chun hung rawh, inhmu ngei ta ti ngei ta. Chu taka inthok chun a nu hriet lo ei thui ding. Chu chu tulai dan a nih. Ka lo hriet naw ang chu te. Tienlai khan chu in an inleng a. Tuhin tienlai khan chu tapte bula mei thi ring ring an inleng a. Khang kha um ta naw. E. Ka lo hriet ta naw, ka lo theinghil ang kha te. Phone kei khawm chun phone chu ka nei ve zek an nawm. Ama khawm chun phone chu nei. Chu iem a phone number i nei naw maw? A phone number chu ka nei. Chu phone number i nei le chu iem? Phone number i nei le phone in bi ngei ti. Ina leng ta naw rawh. Ina tu khawm an inleng ta ngai naw. A ṭha chu te chuong ko chun. I ti dan ko chu. Ama a ruka a inbiekpui po thei an nih. Thui thei tho ei ti. A hriet che naw, a dit che naw. Aw. A mi dit. A dit che chun chu buoina um ṭhak naw. A nu hai khai uksak ding naw. Fe ngei, phone in thaw ngei ta. Tulai phone vawng a nih. A ṭha chu. Tienlai ang an naw. Aw. Chuong ko chun thaw ngei ta maw. Nangin remi mi ruotpui naw chun chu kei kui ka bo let der a ni hi. An naw le, ei insawn kai ding. Ei zuk fe me me ding. Insawn ei ta, ka ti ang chun thaw ngei ta. An ina va leng ta lo ding, an ina ei leng chun chu buoina um hlak. Hriet. Aw. Thaw fe ngei ti. Fe ngei ta maw. Aw. E, vawizan phone-a contact ei ta hriet. Aw. A nu pa hai hriet loin. Chu chun, a nu pa hai an hriet chun chu a buoi ding, a nu pa hai hriet loin contact ei ta phone-a kha khan, chu lai, chu lai hmuna chun hung rawh ti ngei ta. A hung el ding a nih. A ṭha chu. Hung a ta khan ei thui el ding. A ṭha chu. Chuong an chun chu chu. Phone sin ka ti aw. Phone sin rawh aw. Phone a nei tho a, khawm an aw number kha. Hello. Khaw lam i um? Ina ka um. Ka nu umna dawra ei inhmu ding. Ni raw se, ka ruolpa le dawra kan hung ding. Hung ko, ka ruolpa hung ṭhuoi ka tih. I ruolpa mei hung ṭhuoi ding. Ro. Ni raw se. La van sim ka tih. Hung ro, kan in tieng fe ngai tiu. I nu um naw a, sang si si le khan. Committee a fe. Poi lo, an naw le fe ngai ti. Hung ro. Chu i nu committee maw fe? Oh. Chance a ṭha ti bai. Ṭha nel. Hung lut ro. Light hung hon ka ti aw, lo inthung ro kha lai khan. Aw, lo inthung ka ti aw. A lai nin chun hoi bak a. An hoi chuong le e. Hieng in kui in nei pha lo ai ni. An hoi lem hieng in hi. Changkang in try na bawl thei naw ni hi. Chu i nu chu hung ṭin tak ding am? Ka hriet naw, an hung ṭin tlangpui chu. Dar 8, dar 9 dam a ni hlak a. Ka ṭawng ro ta lo ni kei, hi lai lo ka ti e. Ana, tuta kui hun a remchang bak a, ei fe el ding am a ni? A rem chu remchang a, ka nu hin iengtin am a ngai ding? A ngai a, a ngai, a ngai naw a, ama um chuong lo a. An naw ding chu hung lut a ta, mi rau rek se, mi rau rek se ka ta, iengkhom kawk buoina um nawk ding. Ka hriet lem hi. Kan silna ding tui va siem rawh. Ka va pei naw ti aw. Pei, pei naw thun na va siem rawh. A min naw le khai dawk ka ti. Va sil rawh, ka siem zo ta. Pasal nei fuk hi chu van hoi de aw. Kan hlengna ding puon hung la ta. Ka sam tumna ding le. Hi aw. Kha la han lo.